A video disi na abra asani sa e chargo na fesi, masans mano lobby. Dat na kenki. Kenki le kwam prakseri fu chargo na fesi. Wan beroemde uitvinder tak disi. A grondtapu e haat kenki. Maar kenki de a wan enkri sani sa e chargo na fesi. Tapuan chat fasi ikan taki kenki na mektra fasi of trontra fasi. Pusa ede kenki de fanudo. Mamata kenso. Ade prinspari fu sabitak wi no kantron. Sawi mus de if wi tang sawi de. Sobu wi mus kenki fu kantron sawi mus de. En wan traman tak disi. Ano ala kenki e mek sani komoro bon. Maar sondro kenki sani no kan komoro bon. Amadi stak ook toe, sosodoro kenki sani kan meki morobun. Futang mek sani morobun, we must tang kenki doro. Fa kenki e fen presi. Kenki kan fen presi direct en differenti voor een toestand. Dat na revolutionaire fasi. Kenki kan fen presi ook toe, pe safri correctie e charkon in een toestand. Dat na evolutionaire fasi. Leermanta com een nieuw idee e godoro 3 fasen. Pesma otaki, 1. Ano uroko. 2. Au costum si foro. En 3. Mi denki dat ade een bon idee. Mahatma Gandhi betaken so mooi. Atak na fos presi do Nigerio. Sobu do duleki no besta. Dan do lafio kameki kombroko saka. Bakadati do feti tegen you en dan yo wini. Kenki na wasani sasma no lobby srefi. Stuka charkona kring. Dat ade so in heer grondtapu. Tak libisma de contrari kenki. Nanga traworto sma e kakafutugi kenki. Pusa ede. Na fos presi, sma de contrari kenki, bika de vrede tak in a proces fu kenki, den sref samus kenki. Komi kar ete wantu trasani, pusa ede sma e kakafutugi kenki. Kenki e verstor rutina. Ai bruya un systeem en a chaspa ede. Kenki e char vrede gi sayuno sabi. Daarom solesi esi sma etan liever nanga wan oru problema pres fu kisa gi wan new oplossing. Kenki e char vrede fu mek foto. Kenki e mek you firi lek you lassi. Te you mus lusu sa you ben gwenti. Sande a rutu fu kenki na wan sma. Dat de you denki, you see en you do. Dat ap ook toe te maken na nga, sa je archi en luku, sa je taki en you kompe. Na nga kompe mi e bedoel, dens ma sa je moksi na nga de. Paulus ben skrib dens ma na Korinthe taki. Takrumati e pori bomaniri. Wel, no idee in een moeilijk ding. Bij links, rechts, we shi en yere, alla soort sani san kabruya uno. Vooral via sociale media. Maar meku horum moro bezig na sani, san de positief. En san e chargona fesi. En meku ino las ati. Maar meku aksi gado fu charup sa den sikwa tradisi. Lekfa abendu kaba in moeilijk ten sampsa. Meku gono na denki lek rutu fu kenki. Sabita kenki e begin altijd in you denki. You denki e bepaal you taki en you do.
Akantiri ook toe, you firi. Dat wan taki. Doro leri kenki you denki, you kantiri you taki, you do, you firi, en sang even presi in you libi. Sobu, you denki e bepaal san you de. Maar odo in a Bijbel taktisi. So leki wan man of wan sma, e denki in e ati, na so ade. For exemple, if you e denki fromu in you ati, you know wan fromu libi sma. So leisi, sma e libi ta basis fu denki sano de true. Ta basis fu lei denki sobu. Wa exemple fu wan lei denki, na tak, omansma furu moro mansma. Dat ik gebruik zo'n leisi, like premisie, dat waman mak abi moro dan wan vrouw. Maar mek u lukator disi even. In een rapport disi voor ABS, je vindt dat blad 32, 33, a prati mansma omansma. In Srana vanaf 1950 tot 2016. Dat deed ongeveer 50-50. Via alleen voor een rapport disi, mi vind een site voor Nederland, PSG a prati in alla kondre in differenti jaren. En alla se je shi a srevi ongeveer 50-50 prati. Luku voor exemple Sranang, a prati in Sranang in 2020. Mansma na blauw, o mansma na roze. Luku a prati in China in 2020. Sabitak China na a kondre in grondtapu sa a moro furu sma. In 2020 China bij abi moro dan 1,4 miljard sma. Dat na moro dan 1400 miljoen sma. If je vergelijkt Sranang na China, dat hij a wansma in Sranang, dat hij a moro dan tudususma in China. En luku a prati in hergrondtapu in 2020. In 2020 a hergrondtapu bij abi bijna 8 miljard sma. A conclusie na disi. In alla kondre you abi ongeveer so many mansma like umansma. You kan tak dis na gado roko. En ai sor fawi muslibi. Waman, wan vrouw, nanga lobby en lespeki gimakandra. Kom je vertel je mi tori. Lek jongeman, mi be denki ook toe voor abi furu vrouw later. Mi be shidati lek geweldigheid. Ekte man sobo. En mi be spot srefi, want to kandidaat vrouw gi later. Maar je de pas wan ekte man, if you love je vrouw en de trouw na e. Want traf vrouw moet denki in a schriftlijn na disi. Je no manyang alisi na nga kosbanti alade. Sa ik gebruik zo lesi like excuus voor de ontrouw. Maar afvergelijking is niet go op aan Euroko. Dit trouw na je partner, de wan heertrasani. En tap wan molo hei presi, dan yang alisi na nga kosbanti. Mek wist ap disi ook toe. Ap vertrouw in makandra de prespari ki kona Fesi. Deel 2 voor kenki sa go abra, she en do le rutu voor kenki. Dis bende, Prakseri kona Fesi. Een programma voor ATC, training en coaching.